My home choice. Kom vandag saam met my. Dan gaan gee ons vir die lam. Vir die skapie. Lekker melk. Soos julle kan sien, my home choice, daar gooi ek die melkies in. Ek gaan dit nou in die microwave sit. Net so vir 'n minuut. En ja, dan gaan gee ons vir die lam lekker melkies. Kom saam met Ziza. En kom ons gaan kyk hoe steek die lam uit. Annie Cooper, jou ganspants. My home choice, ek het klaar die melk warm gemaakt. 'n minuut. Kom gooi dit in. Ek het dit klaar warm gemaakt. In die microwave. So ja. Kom ons gaan gee vir die lam. Sy melkies. Bring gou die Faruga aan, Sakkie. Come on, Zikkels. Daar is hy op. Kom aan, Sakkie. Ons gee net die botteltjie bietjie af. Ja. Die lam drink sy eie Kasteleid. Ja, nie net julle wat kan Kasteleid drinkie. Die lam drink ook sy eie Kasteleid. Yes. My home choice, hier is met die bokkie. Zowie. Hier, Zowie. Ja, dat je druk van nou. Julle kan je doorgaan. Ja, dit is soep. Hi, hier. Kom nou. Ja. Kom. Luca. Guys, dat is hoe die bokkie skapie groot gemaakt wordt. Hij niet. Ik raak nou lam. Ik raak nou moeg. Maar gelukkig val die teddy af. En misschien ook kom je regie. Guys, dat is nou mijn beurt om naar die lam te kijken. Maar ik is nog zo'n beetje voorzichtig. Maar zoals jullie kan zien, die bokkie drinkt vannacht. Baie lekker vannacht. Drink jou Kasteleid. Amper op, Home Choice. Amper op. Kom, hou je dan op. Kom, drink je laatste beetje. Oei, Janna. Dat zijn die oude. Kom. Laatste beetje. Kom. Pas op, Jody. Jullie moeten aanzetten, staan jullie naar plek toe. Kom, Sien. Kom, Sien, je laatste beetje. Hij kom, Sien. Ik kan niet dukken, zie, dat is lieg. Kom, Sien. Dat kan niet weer zien. Kom nou, man. Kom, Sien. Oei, Janne. Kom. Hij is wel eens een gevaar weer zien. Kom. Je maakt niet lekker een zakkenlichtje nou dan. Dat kan niet weer zien. Dat kan niet weer zien. Home Choice, dat is die bokkie. Die lam. Ik zeg zo maar die bokkie, die lam. Hij lijkt mij vol. Haar magie, zijn magie lijkt vol. Zijn magie lijkt vol. Zo, ja. Zoals jullie kan zien, zij wil niet meer pak toe komen. Ja, maar ze heeft nou al redelijk bij melkjes in. Maar ja, zoals we weer ontmoet. We zien elkaar weer 6 uur.